Lub qhab hais tias kim yuav teb li cas thiaj yuav tau muag no yom. Thaum lub qhab hais tias kim lawm koj tsis txhob mus nrog lub qhab sib cav lawm, tab sis koj yuav tsum tau ab thib npais hais tias koj tus xim qhab no nws pab tau lub qhab li cas thiab nws tsim nyog tus nqe li no lawm los yog tsis tau tsim nyog. Yog thaum koj ab thib npais tau li no rau lub qhab, lub qhab yuav pom tau hais tias nws tsis kim no na. Qhov uas peb hais tias kim ntawd tsis yog peb tsis xav yuav tus xim qhab, tab sis peb ntshai tsam peb yuav tus xim qhab ntawd mus lawm es nws pab tsis tau peb xwb ces peb thiaj pom tau hais tias kim os. Tab sis yam xim qhab twg yog koj paub hais tias yuav mus pom phum, koj siv lawm nws khub rau koj qhov nyiaj uas koj them mus, ces koj yuav txhais tau hais tias tsis kim na yom. Kuv muaj piv txwv xws li tias kuv taub tshuaj ntawm no na yom, yog ib taub tshuaj hais tias pab tau koj zoo lawm, txawm yuav muag 10 lab, 5 lab, 20 lab los koj yeej tsis xav hais tias kim na. Tab sis yog taub tshuaj no nws pab tsis tau koj zoo, txawm ib phav ob phav kij xwb los koj yeej pom tau hais tias kim na yom. Yog li ntawd qhov lub qhab hais tias kim tsis yog hais tias koj tus xim qhab ntawd nws tsis zoo, tab sis vim koj ab thib npais tsis tau hais tias koj tus xim qhab ntawd pab keb tau npa nham li cas rau lub qhab, lub qhab siv mus lawm nws puas pom phum na yom. Yog tias koj ab thib npais tau li no, kuv ntseeg tau lawm hais tias kham pab tib xej hais tias kim no lub qhab yuav tsis hais rau koj li na. Yog leej twg nyiam thiab no pab kuv like kuv tiv tam kuv thiab, ho leej twg xav tias muaj pab nyuaj thiab no pab share mus rau koj cov phooj ywg tau mloog ua kev kawm thiab yom.